Хатас сэлиэнньэтигэр үтүө хамсааһыннар ыытылла тураллар. Тиһигин быспакка ол курдук Тускул култуура киинин түмсүүлэрин салайааччыта Наталья Ивановна Руфова Хатастардыын алтыһыахха диэн кинигэтин сүрэхтэниитэ буолан ааста. Бу туһунан уонна Хатаска ыытыллар тэрээһиннэр тустарынан Дая Барашкова тиийэн билистэ. Көрөбүт. Культураҕа сыстыы бу ырыа тойук үҥкүү битиэрэ буолбакка, бу нэһилиэнньэни көхтөөх олоххо тардыы буолар. Олохтоох дьон үтүө дьыалатын сурукка тиһэн, нэһилиэнньэ үтүө хамсааһынын үйэтитэр сыаллаах Хатастардыын алтыһыах диэн Наталья Руфова таҥмыт кинигэтэ маҥнайгытын 20 сыллаахха хамсык кэмигэр тахсыбыта. Кинигэ дьон-сэргэ сүрэҕэр сылаастык киирэн, иккис, үһүс сериялара күн сирин көрдө. Бу кэнники үс сылга Хатаска туох буолбута барыта киирдэ манна. Библиотека тугу гыммыта, музыкальнай оскуолаҕа туох буолбута, оскуолабытыгар туох буолбута, нэһилиэккэ ким эрэ бэйэтин баҕатынан тугу гыммыта, бөх хомуйааччы, куһун кырдьаҕастарга бэссээччи, да, ханна эрэ алааска киирэн баҕа өттүнэн эмиэ сыыһы бөҕү ыраастааччылар, оҕолор тыаҕа тахсаннар тугу оҕолорго тугу үөрэппиттэрэ, муҥхалаппыттара, туохтаабыттара. Итинник олох араас эйгэтигэр дьоммут туох киһи сэргиирин, кэрэхсиирин оҥорбуттара. Дьоҥҥо эргэҕэ үтүөнү сырдыгы билигин оттон күнүн ахсын киһи дьиксинэр оннук маны чэхэдэрэ туох баҕайы кэмҥэ олоробут чи маннык халбаҥ баҕайы кэмҥэ олоробут инньэ гынан бу маны көрдөхтөрүнэ кырдьыга даҕаны киһи хаһан баҕарар олоруон сөп эбит. Киһи баҕарар ханнык баҕарар кэмҥэ дьулуур, тулуур, олоххо интэриэс баар эбит диэн өйдөтөр. Кинигэ 12 араас түһүмэхтэн турар. Чөл олох, дьиэ кэргэн, түөлбэ, төрүт үгэс, талаан, эрэлбит эдэрдэрбитигэр ытык дьоммут уонна да атын. Кинигэ эдэр көлүөнэ ыччат дьон үтүө үлэтин хамнаһын билэ улааталларыгар, ону тэҥэ тылга сыһыаҥҥа, сахалыы өйгө-санааҕа иитиигэ төһүү буолар диэн Наталья билиһиннэрдэ. Кинигэлэр була манна биһиэхэ бэчээттэнэллэр. Хатас иһигэр ханна да тахсыбакка туох баар бу кинигэ тахсыытын үлэтинтэн бэйэҕ билэҕити бу редактор диэн, корректор диэн, хаартысканы угааччы диэн, маны кинигэ курдук оҥорооччу диэн ону манна бэйэбит издатель бу Тускул култуура киинин иһигэр Валентина Зотович Чепалов бэйэтин чааһынай тугар бэчээттиир издательство сөп. Иннигинэн бу барыта Хатас дьонун бу илиитин сылааһа, өйүн санаатын сааһыламмыта, дьаарыстаммыта барыта манна киирэр. Маны тэҥэ Хатас олохтоохтору түмсэн, нэһилиэнньэни тупсарыыга анаан араас хабааннаах үлэ ыыталлар. 2021 сыллаахха Хатас хамсааһын түмсүү Хатас стеллатын саҥардыыга үлэлэспитэ. Бу кэмтэн ылата күн бүгүнүгэр диэри нэһилиэнньэ олохтоохторо үлэҕэ-хамнаска көхтөөх кыттыыны ылаллар. Бу манна араас көлүөнэ бар, эдэр да ыччаттар бааллар, хаастаах да дьоннор бааллар, этэн аһарбытым курдук дьахталлар да бааллар, эр да дьоннор бааллар. Сүрүн сыалбыт-сорукпут кырдьык бу Хатаспыт иһигэр саҥаны, туора саҥа сүүрээни киллэрэн, хаҥа бу саҥар урукку объектарбытын саҥардан биэрэн, хаҥа объектка үлэлэһэн диэн тэрийсибит. Ыччаттар бары бииргэ биир түмсүү хатаспыт дэммит дьоннор оннук үлэлиирэ дьон көрөрүттэн култуураттан көрөргө наһаа үчүгэй. Сэргэх олохтоох, түмсүүлээх буоларбыт бэйэбит илиибитигэр. Хас биирдии нэһилиэккэ үтүө хамсааһыннар элбии турдуннар. Саҥа күҥҥэ анаан Дая Барашкова, Александр Жуков, Катерина Азарова. Хатас Хеленетин култууратын олоҕо ити курдук оргуйан олорор. Дая Барашкова тиийэн билистэ. Онуттан мэлдьи Хатастан үтүө хонуннар биһиги күннэтэ тутабыт. Хатастарга үтүө астырданын эҕэрдэ.